Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wa President William Ruto kwa kwosa ĩtambya ya kũmĩvatenga wĩanĩ na kũmasikata maovisaa ala mananenganie mavalũa ma ũthũkũmi kwĩ kĩsese kya kusũsya gas kĩsionĩ kya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kĩla kĩnalivũkile na kũaa andũ atatũ, vala Kalonzo waweta kana silikalĩ ndĩ na kĩeleelo kĩseo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Aithingĩlĩĩla ũkunĩkĩli wĩ mwanya nĩwaĩlĩte kũtwaĩĩw'a nĩ kana kũmanyĩke naaũ ala manatwaĩĩsye kĩko kĩu mbee wa kwosa matambya asu. Kalonzo aneenea kĩĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, vala waweta kana maũndũ ma ũlũsani nĩmekinyĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya mbanga isu kũkitĩka. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ĩtina wa President William Ruto kumya mwamũlo wa kwĩkwa mbĩnĩ na kũsikatwa kwa maofisa ma silikalĩ ala mananenganie mavalũa ma ũthũkũmi kwĩ kĩsese kya kusũsya gas kĩsionĩ kya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kĩla kĩnalivũkie na kũaa andũ atatũ na angĩ matw'a na maũmĩsya mai, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wake President William Ruto kwa kwosa ĩtambya yĩu kwa kĩla waweta kana silikalĩ ndĩ na kĩeleelo kĩseo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Ĩiweta ũkunĩkĩli wĩ mwanya nĩwaĩlĩte kũtwaĩwa kũmanyĩka nĩ aaũ ala manatwaĩsye kĩko kĩu mbee wa kwosa matambya asu. Ufisadi, ũlũsani, nĩkyo mũno mũno kĩtumi kĩnene kĩthĩiwe na mbanga ĩsu, nũndũ mashirika ala makũsika ta NEMA, corporate, what is this, NCA, EPRA na nini, ona kau nĩngwona Ruto nũtatie kwasya mavutwe na nini, lakini ni kawaida ũlũsani nĩwendee kĩla kona ya maisha ma andũ ma Kenya, na serikali ya kyama kya Kenya Kwanza ndikwona ka yĩna tei na andũ maitũ. Kũu meka public relations. O mavutwa andũ ana, na NEMA mamavuta nini, no vaka vekwa uchunguzi wa kwĩana. Uchunguzi haswa ijulikane ni kina nani wahusika, na tũtonya kwĩka ata kũsiĩa mbanga sya mũthemba ũũ. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana maũndũ ma ũlũsani nĩmekinyĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya, na nĩmo kĩtumi kĩnene kya mbanga ĩsu ya mwaki kũkitĩka kwa kĩsionĩ kya Embakasi. Nthĩnĩ wa mbanga ĩsu, andũ mbee wa 280 nĩmaendee na kũkwata ũiiti kumana na maũmĩsyo ala manakwatie kumana na mbanga ĩsu ya mwaki, vala Kalonzo watũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnatiwe nĩ endwa moo, vamwe na ala manakwatie maũmĩsyo. Na kĩmako kĩnene nũndũ wa mbanga ĩla ĩthĩiwe Ilovi, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kwĩthĩiwe na explosion, na andũ atatũ masya mathayũ moo, na andũ 300 already me masivitalĩ maũmĩĩte, makwatĩte maũvĩvya maingĩ, na ta ĩsu ko twasya pole mũno kwa andũ ma Pipeline, andũ ma Embakasi, andũ ma Masinga. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngwatanĩo katĩ wa syama ila syĩ ungu wa mwavuli wa Azimio One Kenya Alliance nĩyendee, vala wakũlya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kyamanĩ kya Wiper no kana kũkwata vinya na kwĩthĩa na amemba aingĩ. Na nĩtũkwambĩĩa ndambũka ya kwĩkĩa kyama kya Wiper vinya. Oyu andũ ma Kenya nĩmesĩ katĩ ka syama ila syĩ na vinya Kenya, Wiper nĩ ĩmwe. Na yu nĩtũkwambĩĩa nũndũ twosie mũsimamo wa vamwe ta syama sya Azimio la Umoja One Kenya. Kĩla kyama kĩ vinya, nũndũ ethĩwa Wiper yĩ na vinya wa kwĩana, na ODM ena vinya wa kwĩana, na DAP Kenya ya Eugene Wamalwa mena vinya wa kwĩana, na KANU ya Gideon Moi, na Jubilee, ũu now'o twĩthĩwa na vinya ngalĩkonĩ ya Azimio la Umoja One Kenya. Kwoou twĩnambĩĩe savalĩ ta Wiper, yu nĩtwambĩĩie. Twaĩle ĩthĩwa twĩneena all about andũ 10 million, nũndũ nĩ kyama kĩyũmbanĩtye kũka kwosa ũsumbĩ wa Kenya o yĩla ũnyuvani wĩthĩwa. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana vai mwaanĩko ngwatanĩonĩ ĩsu ya Azimio One Kenya Alliance, na nĩmaendee na kwĩvanga no kana kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027. Nĩ kwĩvanga, vai mũgawanyiko hata kidogo. Of course, ala me mamlakanĩ oyu kwenda kwona Azimio ĩvalanĩte, lakini vai na dalili hata moja, na twĩ ĩmwe, na tũsukuma ũndũ tũtonya. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.